Иса вичин тилмизарни галаз вирин къерехдал фена. Галилейдай, Ягьудатдай, Ярусалимдай, Идумейдай, Ярдан вацӀун а патай ва гьакӀни Туьрсдинни Сидундин патарив гвай чкайрайни Адан крарикай хабар авай гзафбур Исадин гуьгъуьнаваз фена. Гзаф инсанар кӀватӀ хьуниз килигна, Исади Вич басрухра гьат тавун патал тилмизриз Вичиз кьилди луьткве гьазура лагьана. Ада гзафбур сагъар хъувуна лугьуз, азарар квайбур Исади чпик гъил кяна кӀанз, Адав агатиз кӀанз алахънавай. ЧӀуру жинерар квайбуру Ам акурвалди, Адан вилик ярх хьана гьарайзавай: Вун Аллагьдин Хва я! Амма Ада абуруз Вич вуж ятӀа лугьун кӀевелай къадагъа ийизвай.